Harlongbi velongbi College along ingding krepli Fresher Meet Kepaman pon. Ingko retrok number Duarbogre MSC constituency Angkangpi Deithor Hanboka Harlongbi velongbi College along ingding krepli Fresher Meet Kepaman pon. Bangso Fresher Meet Harlongbi velongbi College Principal total 173 student do lapen tebok tirai student penangan dulu lapen latum afan pini isi Fresher Meet ahut akhir jumi ke hang pidun ke klem pidun ladaka do kobe ke porhi ke mission thekji afan ke wangziar ni do anang bong sami so putaksi tapi kalau get long get tegari patau lah batu tegari ini bilang Harlongbi belum di college get akemi long po lapen non interlocking the gate pendag Harlongbi velongbi college an already survey korelo dak interlocking atovar non September first week ang bong pencing bong dalam matam ada siapa pula building ke muka penangala building ay kiklem ponji fan ne bori ko atin non bang ne education in church em sapen sami aning kan bang ason sap dengkon po to that pamisan tegi panggil tempon tegi pang bang bori ko Ko pini abang gedak Harlongbi velongbi college along social Fresher Meet serta di ponlo juneng si sitame la COVID-19 na cases bang doko omasen itu paman pon tek tadlo sitame pineng bang ke Fresher Meet indeng krepli angdeng sendiri itu paman pon bomlo la si TDC first semester along 54 student do lapen HS class year along 122 student bang dolo la sila tumbang se Fresher program bang ke pini deng pon lo lapel tuar lapel get muka pen Bangso ni kai Chetong bina ki Chetong ni Oh, lasolam bang ke neng arong parpik lo. Ate ke dangtang pinang na ningkan sita nilian ningkan bang ta action plan long sita jogdun bom lo sita me lapuson mene skema vedet ta hypo la si pineng bang ke la PWD route pendak college arlo anke service sita me banget lo la penon kilongji abang ke angring doat lo la sila iprusu do bang ke long po la pen gate sita me non kiban pinak pro pasinon bang akemi sin ang pipo pusi sar sita me cicak pen survey bang kuriat lo